Адокументалтә апублицистикатә лкаанҵа Аԥсны раԥхьатәи ахада. Абас ахьӡуп акьыԥхь збаз апоет, апублицист Владимир Занҭариа хаз шәҟәны иҭыҵыз иусумҭақәа руак. Ашәҟәы иагәылалеит иналукааша аԥхьагылаҩ, жәлар рԥыза Владислав Арӡынба иԥсҭазаараҿы зегь реиҳа акрызҵазкуаз ахҭысқәа. Иара убас Арӡынба изкны аԥсуа поетцәа рыхшыҩҵакқәеи ражәеинраалақәеи. Ашәҟәы аҭыҵра алыршахеит Аԥсны раԥхьатәи ахада ифонд ацхыраарала. Материалы для книги я собирал, как говорится, по крупицам. Мне удалось записать более 20 обширных интервью и бесед с живыми участниками тех событий, той эпохи. Хорошим подспорьем стали для меня интервью, взятые непосредственно у самого Владислава Григорьевича, как в Кремлёвском дворце съездов в конце 80-х годов, когда он был депутатом Верховного Совета СССР, а я был аккредитован там в качестве корреспондента абхазского телевидения, так и в последующие периоды. Я очень рад, что моей книгой пользуются учителя школ, молодые исследователи, журналисты при изучении и раскрытии проблем, связанных с военно-политической ситуацией конца 20-го и начала 21-го веков. Ари ахәылԥаз аҿы иӡырган иара убас апоет-апублицист Владимир Занҭариа ишәҟәы ҿыцқәа аҽа ԥшьба. Путини Аԥсни захьӡу аусумҭаҿы иаарԥшуп Урыстәылеи Аԥсни рҳәынҭқарра азинтә изыҟазаашьақәа рышьақәыргылара аҭоурых аетапқәа зегьы ишымҩаԥысуаз атәы. Уи апроцесс ахәшьара аҭо ашәҟәы автор, Аԥсны аҿиареи ашьақәгылареи рус аҿы злагала дуу Владимир Путин ҳәынҭқарратә усзуҩ дук иаҳасабала ихаҿсахьа аарԥшра иҽазишәеит. Скажу честно и откровенно, что нелегко было браться за такую непростую тему, как Путин и Абхазия. Но был внутренне убеждён, что такое исследование необходимо, чтобы люди знали, какой ценой абхазский народ отстоял своё право на самоопределение. Я присутствовал на двух встречах с Путиным, имел возможность задавать ему волнующие меня и моих коллег вопросы. Книга, поддержанная президентом Раулем Хаджимба, издана. Думаю, что она даст определённый импульс дальнейшим исследованиям истории российско-абхазских и межгосударственных взаимоотношений. Ахԥатәи ашәҟәы хьӡыс иамоуп «Дисциплина духа». Ашәҟәы иагәылалеит еицырдыруа ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәа ирызкны аилкаанҵақәа. Убасгьы ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, асахьаҭыхыҩцәа, акультура аусзуҩцәа рыҿцәажәарақәа. Анаҩстәи ашәҟәы «И мир оскудеет, когда мы уйдём» ҳәа хыс измоу аизга ианылеит 70-тәи ашықәсқәа рзы Владимир Занҭариа иаԥиҵахьаз алирикатә жәеинраалақәа аурысшәахь еиҭаганы. Убасгьы ашәҟәы иануп апоетесса Саида Делԥҳа лажәеинраалақәа 27 автор аурысшәахь еиҭаигаз. Аҵыхәтәантәи ахәбатәи ашәҟәы «Ключевые мысли» азкуп аԥсуа литература аҿиара. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭа аартуа Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Николаи Иванов иҳәеит адокументалистика знапы алаку реихьӡарақәа есымша дшеигәырӷьо. Через их восприятие мира мы будем изучать нашу историю. Мы можем сказать, что мы её знаем, но наши дети будут изучать уже по этим книгам. И они уже несут в себе печать того времени, которое оно как бы зафиксировано. Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла Ицхак Машбаш дазааҭгылеит аԥсуааи адыга жәлари хылҵшьҭрак ишаҵанакуа, дацк шакәу ирымоу. Убасгьы иҳәеит ҳҭоурых ишагәылоу алахьеиқәҵаратә еиԥш агәырӷьаратә хҭысқәагьы. Адыга литература аклассик Ицхак Машбаш акыр шықәсқәа раԥхьа иҩхьаз ажәеинраала ихатәы бызшәала даԥхьеит. Хыҷыцәа фыжьыр, бжьы-бжьома, тхы-тхы, хысыџьы-дыџьыр, ныџьым, иоуӡәынтәхы, кыҵәыҵа, рхәашәа, ршәамқәа какәата, кәатза хәашәа, рхымџа какәата, ҩорма хыр зафа гәыбжи, ӷәынџьақәа хъабза зыхъаӷаҽамс, уи псалъэ дах, уи псалъэ гәышьи, са седагәышьсыс зыхъсфаӷаз. Это почти адыго-абхазский такой говор. Ахәылԥаз иалахәыз гәахәарыла ирыдыркылеит апоет-апублицист Владимир Занҭариа иусумҭақәа. Урҭ ирыхцәажәоз арҿиаҩы изеиӷьаршьеит аринахысгьы ахьӡара дуқәа. Нал Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.